zahir iban batin, solution sin problem natu' dunya, akhirat, ha lawm kubul, taytayan siratal mustaqim, solution tawbat, du'a, du'a tawbat ha bulan Ramadan, manga ummat Islam, pataurun natu'. Asbabul itq minan nar. Salaggu'-laggu' dayn ha sabab, amuna mahardikaun kitaniyu sin Allahu Ta'ala dayn ha siksa'. Ngan natu' nasulat na ha siksa', amuna panagnaan tawbat. Ad-du'a, ad-dhikru, al-istighfar, manga ummat Islam. Kitaa niyu manga ummat Islam, mayta' piyapaglimbang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tawhid iban sin tawbat. Wayruun ut niya in order sin Allah, in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاعلم أنه لا إله إلا فاستغفر لذنبك. فاعلم أنه لا إله إلا فاستغفر لذنبك. Hati niya, daakan sin Allah, fa'lam, knowledge, knowledge, ilmu' panghati. Unu in hatihun ta muna, amuna in tawhid. Karna' in la ilaha illallah, kunsi' sin surga'. Kunsi' sin Darussalam. Hangkan panagnaan rukun sin Islam, tawhid. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Parsugpatan mu ikaw iban aku, sila katan manusiya' panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parayawun mu in panawhid ta. Parayawun ta in panawhid ta. Parsugpatan ta pa Allah. Unu in rukun sin tawhid ta? Panawhid ta pa Allah. Nafi iban isbat. Unu in ayat sin nafi iban isbat? Hangkan itu sunnat. Sunnat. Bang kaw magsunnat pajar, ayat mu, قل يا أيها الكافرون. Hikaruwa rakaat, قل هو الله أحد. Mayta'? Surah nafi iban isbat. Mayta' kaw bang kaw magtahajjud in last ayat mu Surat Ikhlas? Sabab sin rukun sin tawhid ta. Ma-refresh in panawhid ta, parsugpatan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummat al-Islam. Parayawun ta itu. Parayawun ta in supaya in madawhat ta in tawbat pa Allah. Piyaglimbang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tawhid iban sin istighfar. Sabab in kitaniyu, ibu in kasaan taniyu, in lapses natu' ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu. Taksirat, lapses, ibu. Unu hikasampurna' sin lapses ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? At-tawhid ilallah. Parayawun mu in panawhid mu, parsugpatan mu pa Allah. Butanga in tawhid mu ha daakan sin Allah, bubutangan niya. في اعتقاداتنا وفي عباداتنا وفي معاملاتنا. Tu parkala' manga ummat Islam. Yadtu in salafus salih, yadtu in ahlu sunnah wal jamaah, bihadtu in pamaugbug nila ha daakan sin Allah, ha kalima la ilaha illallah. Bang kaw mabaya' masampurna' in pagkakulang mu pa Allah, pabuntula pa amuha, checka in panawhid mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in hikasukup sin lapses ta. Unu in kita isab ini bardusa, bardusa, mahapun mahinat, dum adlaw, maawn sadja dusa ta, makahinang sadja kita dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in hika-delete, hikapapas sin dusa ta pa Allahu Ta'ala, amuna at-tawbah, istighfar. واستغفر لذنبك. Yadtu manga ummat Islam. Bang kita mabaya', papasun na sin Allahu Ta'ala in dusa ta, pataura in tawbat mu, istighfar. Biya' na sin ayat sin Allah, فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Piyaglimbang sin Allah in tawhid, iban sin tawbat, istighfar. Yadtu manga ummat Islam. In istighfar, bunglaw sin bunglaw sin sarayaw-rayaw hinang mu. Amuna istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' kaw, ubus kaw magsambahayang, huminang daakan sin Allah, biyayta' na sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang kaw tumunay sin sambahayang lima waktu, unu, awn pa ba makapin dusa mu? Awn subahunan sin bay mu, makalima kaw maigu', awn pa ba makapin lubag ha ginhawa-baran mu, tantu wayruun na. Biya' hādtu in sambahayang, hati way dusa mu. Sa' mayta' pag-ubus mu, sumalam sambahayang pardu, sunnat, nakatarawih, nakatahajjud, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum, magtuy mu bunglawan sin astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sabab in istighfar kaampunan, bunglaw sin katan bunglaw. Hinang mu marayaw. Papas na in dusa mu, bunglawan mu pa, khataman mu pa, tatakan mu pa sin astagfirullah, astagfirullah. Hangkan in manga kasahabatan radiyallahu anhum, hinduan nila in kaanakan nila sin pag-istighfar. Damikkiyan in manga bariman, salafus salih, salaful ummah, salaggu'-laggu' ibadat, dayn ha sambahayang, dayn pagbasa Qur'an, dayn ha pagjikir, dayn ha pagduwaa, istighfar. In salafus salih, bang di' pa maabut in sambahayang pajar, amu in waktu suhur, waktu pagsasahur, di' pa maabut in sambahayang pardu, tinggalan nila in sunnat sambahayang, pagbasa Qur'an, pagjikir. Unu in hinangun nila? Bayta' sin Allah, وبالأسحار يستغفرون. Bang waktu sung na pajar subuh, in sila mag-istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Mangayu' kaampunan pa Allah, magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummat al-Islam, important, charger natu' ini, in waktu ini, in jaman ini, pataurun natu' in istighfar natu'. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pataurun natu' in duwaa natu', اللهم أعتقنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، اللهم أعتقهم من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك في هذه الليلة الشهر الشريفة المباركة، أعتقنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وأعتق رقابنا يا الله. Lamura na kami, ya Allah, dayn ha manga miyahaldika mu, dilit mu, piyapas mu in ngan namu', dayn ha nasulat ha api narka' jahannam. Yadtu manga ummat Islam. Tumtumun natu' in duwaa natu', duwaa natu'. In kamaw-maasan kaapu'-apuan natu', pilanggatus tahun ha lawm kubul, di' ta na kaingatan. Di' ta kaingatan in hal nila, karna' in hal sin kita ha lawm kubul, alam barzakhiyya, ut sin dunya, iban kiyamat. Di' pa kiyamatun, pilanggatus milyun tahun di' ta kaingatan pa. In lugay duun. Na duwa in hal sin manusiya', kamaw-maasan anak apu' Adam, إما حفرة من النار وإما روضة من رياض الجنة. Adakala halaman dayn halaman sin surga' pa lawm kubul nila, atawa kan sumbuhan dayn ha manga sumbuhan dayn ha api narka' jahannam. Na maglagi sila duwaa sin kitaniyu buhi', anak apu' nila, اللهم أعتقهم من النار، اللهم أعتقهم من النار، اللهم أعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وجميع رقاب المسلمين عامة يا رب العالمين. Amu in kalagihan nila. Amu in kalagihan nila, adakala manga ummat Islam, bulan pagtatayma', pag-aampun, pagmamahaldika sin Allahu Ta'ala, ibu-ibu. Ha lawm sin bulan Ramadan, mangayu' kita, pangayuun natu' sila duwaa. Baran natu', pangayuun natu' duwaa. Insya Allah, adlaw kiyamat, di' taymaun, di' dihili kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag didtu ha dunya, yadtu tiyaw sin Allah, pagdatung mu yawmul hisab, yari in duwaa niya. Tiyayma' sin Allah. Di' na kaw, lappasun na kaw dayn ha siksa', dayn ha hisab, ha parang mahsar, arakala' direct na kaw ha lawm sin surga'. Biya' na sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun natu', bang kaw masannyang nagtatawbat di ha dunya, in ginhawa-baran mu, tumtuma in tawag kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw qiyamah, order sin Allahu Ta'ala kaymu. Parman sin Allah, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai kaw ginhawa manusiya' nagtatawbat, sawasa in pangatayan, way tamak tauktuk dusa, muwi' pa hadarat sin Allah, abutan sin kamatay. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي, magbalik na kaw pa Tuhan nagpapanjari kaymu. Biya' kaina tagna', wayruun tamak tauktuk dusa mu, bisan biya' hanglup. ارجعي إلى ربك راضية. Ha lawm pagkukuyag na kaw, makuyag, rida na in Tuhan mu Rabbul Alamin kaymu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, rida na kaymu Allah. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu nakajikil kaniya makatu mahapun mahinaat, وجبت له الجنة. Wa, mapatut na siya ha lawm sin surga'. وجبت له الجنة. Hangkan itu manga ummat Islam. Tawbat, jikil, rida sin Allahu Ta'ala. فادخلي في عبادي. Pasura niyu na in ipun ku yan. Yadtu na isab in kalima iyangkun kaw sin Allah. Sarayaw-rayaw tawag ipun. Labi pa dayn ha amanu, bang kaw tawagun sin Allah, ipun ku, فادخلي في جنتي، وادخلي في جنتي, pasura niyu na kāku', pasura niyu pa surga' ku, in ipun ku yan nagdara sin pangatayan sawasa. Tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu manga ummat Islam, pa tumtumun natu' daran in ayat, يا أيها الذين آمنوا كتب، يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله، يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Ha? نتوقف إن شاء الله. Ha? Ubus na? Ha? So, mura-murahan, manga barhurmat, manga viewers namu' mulia, pangayuun natu' pa Allahu Ta'ala, ha lawm kitaniyu ampun sin Allah, ha lawm in Allahu Ta'ala rida kātu', miyaap kitaniyu, liyamud niya kita dayn ha manga mahardikaun niya, lappasun dayn ha api narka' jahannam, maas taymanghud natu', katan kitaniyu, buhi' patay, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halgaan natu' tuud in waktu ini, mura-murahan, pagbarakatun kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bulan Ramadan. أقول قولي هذا، أستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Basahun natu', hataman natu' in kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Masha Allah. Magsukul pa tuwan. Hayyakallah. Amu in pangadjian salingkat-lingkat. Amu in mahinang natu'. Amu in suntuan atawa kan mahinang natu' amu in padduman sin kabuhi' sin kitaniyu. Na in yadtu nalilay sin guru sin kitaniyu kalasahan. Malaggu' sa ini pagsarang-sukul sin kitaniyu, amu in hasababan sin da'wa nila, amu in simawa katu' in manga, amu in pasal laung ta pagtawhid. amuna in padduman sin Muslim. Panagnaan amu in subay ingatun sin tiyap-tiyap Muslim, amu in laung ta nag-iibadat. Damikkiyan, sababan sin da'wa, sin biya' kanila kanda Pa' Tuan ini timampal in manga atawa kan hinang muhdasa, hinang kalaungan, damikkiyan, kiyatinggalan sin kitaniyu in manga pagshirik, iban sin hinang pagkabiyaksahan.